to worship. I want you to lift your hands up and let's worship, let's pray. Just pray wherever you are. Just pray wherever you are. Pray, pray, pray. Hallelujah. Siyakuthanda moyo ngcwele moyo ngcwele moyo ngcwele siyakuthanda Come on, sing. Come on, sing with your voice. Moyo ngcwele, moya ngcwele, siyakuthanda moya, siyakuthanda moya, moyo ngcwele, moyo ngcwele, moyo ngcwele, moyo ngcwele, siyakuthanda, siyakuthanda, moyo ngcwele, siyakuthanda moya, siyakuthanda, siyakuthanda, siyakuthanda moya ngcwele, moya ngcwele, wena ungcwele, wena ungcwele moya. Yingakho ngicula sengihlabelela ngoba uJesu wehla wangiphakamisa. Hey, yingakho sengicula ngihlabe ngoba uJesu wangiphakamisa. Yingakho ngicula, yingakho sengicula ngihlabelela ngoba uJesu, ngoba uJesu wangiphakamisa. Yingakho ngicula, yingakho sengicula ngihlabelela ngoba uJesu yena wehla wangiphakamisa. Yingakho, yingakho mina ngicula sengihlabelela ngoba uJesu yena, ngoba uJesu yena. Hallelujah. Let's clap our hands for the Lord. Hallelujah. Ke dumedisa bana ba modimo ba botlhe ka leina le le tletseng maatla le bohalaledi, leina la morena Jesu Kriste. Amen. Amen. Are you still blessed, Bazalan, today? Are you still blessed? Okay, ke a leboga. Can we just stand up and then re tlo bula tshebeletso ya rona ka thapelo? Amen.
Thank you as you are doing that. Father God, in the name of Jesus, modimo wa rona o tletse kgalalelo. Hayo ya tshwanang le wena papa letsatsing la kajeko. Re ro sa le modimo wa rona. O sa le modimo ya leng ko legodimong. We thank you modimo wa ka for the provisions, Heavenly Lord. O ntse le rona modimo wa ka against all odds until today modimo wa ka re sentse re tla mo pela sefatlhego sa gago modimo wa ka re tlo go galaletsa re tlo go rorisa. Father God, we invite your holy presence to be amongst us this morning. We thank you modimo wa ka. May everything that we're going to do in this service today modimo wa ka e be gore modimo wa ka we are leading modimo wa ka ka moya go galelang. We thank you Father, bless your children sentsane ba khonne papa ba go fitla mo sebakeng sena ntatona le matla otlhe re ra leboga papa ha yo mong papa o ba khonisitseng kantle ga gago. We thank you Lord. We're going to praise modimo wa ka, we're going to worship in this service, we're going to serve you, we're going to minister modimo wa ka ro utlwa modimo wa ka wena o bua le rona ka sepele maphelong a rona papa bula ditsebe tsa rona Father in our hearts, the spiritual ears and hearts modimo wa ka. May everything that's gonna be done in this place Father, it's a Father directly from the heavens above. We thank you Father for the holy throne. Ra go leboga papa ka lebitso la morena Jesu. Amen. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Ke go botsa something. Go na le batho ba bantšha ba ba simolang go tla today. Are we having new people that is the first time they come in this place today? Oh, bakhona. Siyabonga. Muhle uNkulunkulu wethu. Amen. Mama, akithi ubua Sesotho, English, isiZulu, Setswana. O amogelegile mme ka mo ntlong e today. Modimo wa rona o lerato, le rona le lerato. Ka hore bona yana re yantse ko yena lerato la rona. So you are welcome. Feel free. If you feel like jumping or praise modimo, do that. Ra leboga go ba le wena today mo ntlong ya morena. Amen. Bazalane, I want to welcome ba botlhe ba ba leng teng kamo today. Sentsane re tlo serve, re tlo worship, re tlo praise. I'm saying you are welcome. Re leboga modimo ka lona ge le fitlhile today. Amen. And gona ba nong ke nako ya ditsebiso. Tsebiso ya ntlha ke nya go e fitisa. Ke gore le gopotswa ka protocol tsamaiso ya COVID-19 e leng gore teng re kopa gore ge re tsena fale re simolla ka go tlhapa matsogo a rona, sigezi izandla sethu, sithatha temperature, singakhohlwa futhi nokwenza i-social distance. Mo ngabheka lapho khona le di-rows tse ding tse leng gore ke multilingual bazalwane le tla ntshwarela. Khona le di-rows tse ding tse leng gore ba di kgaotse ka ditulo. So ge se ba thibileng ka stulo o ska tsena mo e latelang. And then re khopela gore unless family le tswa ko ntlong e one le ka nne la nna pleke one, but then re kopa gore le tlogele stulo mo gare ga lona gore re kgone go obamela di-regulations tsa COVID-19. Amen. Ra leboga. And then the other announcement ke gore today ke di 18th April go simolotse a new series e bitswang humility. E simolla today until the 9th of May. Amen. Moruti ke ana tla tlhalosang go ya pele ka yona. Amen. The other one ke gore le gopodiwa gore go na le Bible school ka 5 o'clock go Ratstal. I hope la itse Ratstal. And the other one ke gore re kopa thuso ka di contributions tsa go thusa batho ba botlhe ba leng gore ba ka tlhoka thuso ya kereke. Esle itse gore re mo situation e beang lefatshe ka bophara. So ne go kopiwa those contributions bazolane
ba ba khonang fund ya teng e bitswa SOS. So the funds tseo ke di emergency funds tse leng gore di ya go that fund e tlo thusang everyone o leng gore ka tswa ana le tlhoko mo sebakeng se le mo go sona. Amen. Ke a leboga di tsebiso di ke tsona tseo. And in this moment of time gape ke kopa gore re yeng go the book of 2 Corinthians chapter 9 verse 10. Ke nako ya moneelo, tithe and offering. So ne kopa fela gore re baleng that verse, 2 Corinthians chapter 9 verse 10. Ke tlo e bala nna ke le one ba tsona no save nako ne. It says, God gives seed to farmers and provides everyone with food. He will increase what you have so that you can give even more to those in need. Amen. Bazalwane, verse straightforward. Re tlo tseya monelo gona byanong. As present worship ya rona tlo re fa pina. Amen. Hallelujah. Stand up as we're about to worship. I want you to stand up and clap your hands. Let's go together. It goes like this. I just want you to do like this. Let's go. Yes. Come on, clap your hands, clap your hands. Hallelujah. Kunomuntu olawulwa ngumoya onjengawe nje. Kunomuntu olawulwa ngumoya onjengawe nje. Ngifuna ukubona ulawulwa ngumoya. Amen. Ngifuna ukubona ukuthi awuzenzi. Uhlanyiswa ngumoya. Masikubona ngilawulwa ngimoya. Hey! Ngitsamaiswa ngimoya. Aibo, hakike
I see it. Hallelujah. Clap your hands for Jesus. Clap your hands for Jesus. Clap your hands. Hallelujah. Makabongwe. Jwalo Jesu. Oh, wasa. Twa. Eko. Go tag. Hallelujah. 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 Amen. Can we stand up as we're about to worship God? Nakabongwe. Jwalo Jesu. Oh. Twa eko kotag. Hallelujah. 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 Can you help me? Say Magabongwe. Jwalo Jesu. Oh,
kolambomota. City wahla twa Golgotha. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Sit hallelujah way. Sikubonile zimpilweni zethu Baba. Sikubonile usebenza. Usenza kuhle. Usenza kuhle Baba. Usenza kuhle Baba. Usenza kuhle Jesu. Wena ugcwele. Ufanele ukubongwa. Nakusasa nje siyakubonga. Nakusasa nje siyakubonga Baba. Ngoba ugcwele wena. Ungcwele wena. Ungcwele wena. Sikubonile emakhayeni wethu. Sikubonile Jehova ebantwaneni bethu. Sikubonile emisebenzini yethu. Sikubonile usebenza. Sikubonile usebenza. Sikubonile usebenza. Sikubonile usebenza. Moyo ngcwele wena usebenza. Sebenza Jehova. Siyakuphakamisa namhlanje. Mandala wabeshethele bebeyakha. Ekhana babose yadlabe. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Hey. Usithandile Jehova. Usithandile. Siyaphila namhlanje. Kungenxa yothando lwakho. Kungenxa yothando lwakho. Ukuba wena ubungekho Baba. Ngeba safele endleleni. Ukuba wena ubungekho Jehova. Ngeba safele endleleni. Ngeba safele endleleni. Ngeba safele endleleni. Sibonga uthando lwakho. We give you praise, oh God. Hallelujah. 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 Yes, Lord Jesus. Father, we bless your name with the Lord. Proud Lord, we thank you, Father Pamela. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Father, we bless your name in this place. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Ayo yaswana lwena modimo wa ka. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, the Spirit of the living God. Thank you, Jesus. We glorify you, Lord. Yes, Lord, we thank you, modimo wa ka. Thank you, Jesus.
ungcwele, ungcwele, wena ungcwele, uthi ungcwele, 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 Yesu ungcwele, yena ungcwele, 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 uThixo. Hallelujah, hallelujah, ungcwele, ungcwele. Hallelujah. Aropele modimo wa rona ditlatse bakeng sena. May we give a round of applause to our Lord in this place, please. Ke a dumedisa lebitsong le letle la Kriste Morena. Ngiyanibingelela egameni elihle likaKristu Jesu Nkosi. Ke letsatsi le entsweng ke Jehova Ilanga elenziwe uJehova hore re tlo nyakalla boteng ba hae. ukuthi sizothokoza ebukhoneni bakhe. That is why we say ungcwele, ungcwele, Yingakho uThixo. sithi ungcwele wahalalela wahalalela. Obane ha hona modimo ya ka tshwantshwang le yena. Ngoba akekho uNkulunkulu ongafaniswa naye. Iteng midimo, iteng midingwana. Bakhona uNkulunkulwana, bakhona uNkulunkulu. That is a fact hore bateng. Lokho bakhona. Iqiniso lokuthi bakhona. Ngeqiniso bakhona. Kodwa akekho ongafaniswa noNkulunkulu wethu. Ahona okathwaniswa liyena. Hayo yakatshwantswang le Jehova Akekho Jireh. ongafaniswa noJehova Jireh. Jehova Nisi. uJehova Nisi. Jehova El Shaddai. uJehova El Shaddai. Jehova Shalom. uJehova Shalom. Hayo yakabang le mabitso ao. Akekho ongaba nawo lawo magama lawo. Ya sa hlokeng letho hore a be teng. Ongafuni lutho ukuthi abe khona. Ke yena modimo eo re mo hlankelang. Yilo uNkulunkulu esimfakazelayo. So nyabingelela ebandleni egameni elihle lomfelo wa Jesu Kristu. Wadumedisa phuthehong ka lebitso le lentle la Bingelele Morena futhi Jesu. bonke from all over the world wherever you're watching Udumedisa from bo streamlining. bohle ba shebile stream ye lifatse ka bophara. That God is able even this morning. Ukuthi uNkulunkulu uyakhona namanje kuseni. Now, tsatsing la kajeno ra starta ka series ya rona in terms of humility. Sicala ngeservice yethu ye-humility namhlanje. Boikokobetso. Ukuzithoba. It's one of the main important and difficult things. Yinto ebaluleke kakhulu futhi enzima kakhulu. Obani boikokobetso ka mahlo a lefatshe. Ngoba ukuzithoba ngamehlo wezwe. Ke o iketsa setlaela.
kufana nokuthi uziphendula isilima noma lefatshe ha isiphukuphuku. lo sheba o ikokobetsa Izwe malikubheka uzithoba le bona o fetoa setlaela. libona umuntu ophenduka isilima. So anyone who seeks to serve under humility, Omunye nomunye ofuna ukukhonza ngaphansi to the kokuzithoba eyes of the world, you are such a fool. emehlweni wezwe awuhlakaniphile. Now, ha hona hore o ka ikokobetsa o sa ananele or acknowledge Angeke wazithoba uma acknowledge hore o hlodiwe ke Modimo. ukuthi wenziwe nguNkulunkulu. That's a point of departure. O tseba hore o hlodilwe ke Modimo. Yilokho kubalulekile ukuthi wazi ukuthi wenziwe nguNkulunkulu. Hobane Modimo yena ka bo yena ha hloke next e ka etsang hore yena be teng. Ngoba uNkulunkulu yena akadingi lutho olungamenza For ukuthi he yena is bekhona. self-existing God. uNkulunkulu okhona So ngokwakhe. tsohle di hlodilwe hore di tlise lethabo pelong ya Modimo. Konke kwenziwe ukuthi My kulethe God. intokozo Let emehlweni me repeat kaNkulunkulu. that again. Ufuna ukuphinde umfundise. Tsohle di hlodilwe hore di tlise lethabo Konke bophelong, kwenzelwe kapa ukuthi pelong ya kulethe Modimo. ukujabula noma enhlizweni kaNkulunkulu. Check what's your name. Bheka ukuthi igama lakho ungubani. Ichebe hore wena o mang. Zibheke ukuthi futhi wena ungubani. And think of what I've just said now. Bese ucabanga lokhu umfundisi Hore sekakushilo. tsohle have been created Konke kudaliwe for the pleasure of God. ukuze kudunyiswe uNkulunkulu. So ha wena batho ba tseba ba o shebela fatshe. Abantu mabekubuka bekubukela Ha phansi. batho ba o nyatsa. Abantu mabakubheka O a re she kancane. ha kana ka hore ba nyatsa. Uhluphekelani kangaka. Empa Modimo o hlodile. Kodwa My God. uNkulunkulu kwenzile Hore a ithabise ukuthi azijabulise ka hore o entse. ngokuthi ukwenzile. Oh My God. Jesus. Hallelujah. That's such an honor. Lokho kuyiona enkulu. Hore Modimo had a plan about us. Ukuthi uNkulunkulu unecebo Hore ngathi. a re etse hore re tle rona re le batho. Ukuthi size kuye singabantu. Ke ka ho e mong ire ha sa bona mohlolo wa Modimo. Yingakho abanye bathi mase bebona imangaliso zikaNkulunkulu A re ke maketse fela. athi ngimangele nje. Ke maketse fela ke sheba mohao Mangele o nje. wa Modimo o mokanakana. Ngalomusa kaNkulunkulu ongaka. Ka ho Modimo after hore a etse motho. Ngoba uNkulunkulu emveni kokuba enza umuntu Ha ba le tjheseho pelong ya Modimo. wasushisekela ukuthi Hore a be le kamano le motho ya mo kube entseng. khona ubudlelwane phakathi komuntu amenzile. Not kore a be le communicate le puisano le Ukuthi yena. bakhone ukukhulumisana Now naye. Modimo o buisana le motho ona ho tswa botleng. uNkulunkulu ukhulumisana nalomuntu Le ngokuhle kgalalelong ya hae. nasebungcweleni bakhe. Ha hona Modimo ya tla ya postpone kgalalelo ya hae. uNkulunkulu Ay, angeke ay, ay, ayepostpone ubungcwele bakhe. O ska itse ntwe ya njaka ha re ntwe qeta ngwetjo. Uthi lento Now iyamondla listen to ngaphakathi. this. Modimo o bua le motho. uNkulunkulu ukhuluma nomuntu. Ha khona hore a tle ka attitude ya maobane o motho. Akakhona ukuza ngeattitude yayizolo Empa kumuntu. Modimo always ha fihla bua le motho. uNkulunkulu makafike ekhuluma nomuntu. O fika a khulume na ngobungcwele bakhe. Ufihla abuleleli wena kabuhalaleli bahayi. Because he is a holy God. Ngoba unguNkulunkulu ongcwele. Now kgalalelong ya Modimo. ubungcwele bukaNkulunkulu Ha a bua le wena. makakhuluma Ho nawe. bolela hore kgalalelo eo ya o ama le wena. Kusho ukuthi lobo bungcwele buyakuthinta nawe. O createile hore a thabe wena. Ukwenzile ukuze athokoze kuwe. Glory to Jesus. Oh yes Jesus. Amen. Amen. So he created man and enjoyed this communication. Udale umuntu ukuze ezobumnandi bokuxoxisana naye. Now, ke ena ntho e kgolo e makatsang Na into enkulu emangazayo ka motho ngomuntu le Modimo. noNkulunkulu. God visited Adam. uNkulunkulu uvakashela uAdam. Ha re tlwaele lebitso Adam. Asimiye kuAdam. Modimo o etela motho. uNkulunkulu uvakashela umuntu. Modimo ha etele diphoofolo. uNkulunkulu akavakashela izilwane. Modimo ha fihla in the garden. uNkulunkulu makafika He ensimini visits men. uvakashela He umuntu. doesn't visit lions. Akavakasheli He doesn't visit amabhubesi. crocodiles. Akavakasheli Empa amacrocodile. Modimo o etela motho. Kodwa meso le uNkulunkulu meso. uvakashela umuntu. Hobane ke setshwano sa Modimo. Ngoba ungumfaniso And kaNkulunkulu. therefore ka baka la hore Modimo
o hlodile. ngoba uNkulunkulu Ka hobane ukudalile Modimo o thabela ho wena. ngoba uNkulunkulu uthokoza O na le kuwe lebaka la hore o ikokobetse tlasa unaso Modimo. isidingo sokuthi uyithobe You have a reason to uNkulunkulu. show some humility. Unaso leso sizathu sokuzithoba Uthobele phambi kwaNkulunkulu. uyikokobetse bila Modimo. What an honor it is that God has Awu. placed on men. ione engaka uNkulunkulu O ayibeke naka na etela emuntwini diphoofolo mara a tla ho motho. bekangavakashela iy'lwane kodwa weze Ke ka wa emuntwini fihla wa Adama a sa mo thole sebakeng o re o yingakho kae? makafika ku-adamu angamtholi uthi O re o ukuphi kae? ukuphi Adama o re ke iphihlile. u-adamu uthi Why ngiyifihlile Adama re o iphihlile? kungani u-adamu athi Ke hobane o uyifihlile sa experience glory ya ngoba Modimo. besekabuzwile And ubungcwele wa utlwa ha e se baNkulunkulu selesiko and bophelong futhi ba. usuyezwa ukuthi ayisekho Let us stay in the Lord baena. asihlaleni kuNkulunkulu Let us stay in the bazalwane Lord. asihlaleni kuNkulunkulu bazalwane A proper response ya motho i-response elungile kumuntu kore a itele ho Modimo. ukuthi azidele kuNkulunkulu Now, manje kotsi kapa ntho e leng bohlokwa. ingozi noma No, into no. Let me ebalulekile use the proper word. ufuna ukusebenzisa igama elirayo Boleng bo boholo kapa value e leng e kgolo. ivalue enkulu Ke hore Modimo o expectile hore re be le lethabo. uNkulunkulu ulindele ukuthi sibe nenjabulo And ha re sena le lethabo, masingenakho ukuthokoza o tjho re a re yo ho Modimo. kuyasho ukuthi asikho kuNkulunkulu. Oh, yes, Jesus. Hallelujah. My God. Mm. If we don't have this joy of the Lord in us, Masinganayo lentokozo kaNkulunkulu it means we miss God. kuyasho ukuthi uNkulunkulu akekho. It's like God says, where are you, Naledi? Kufana nokuthi uNkulunkulu uthi ukuphi naledi Yaba ke re Modimo ke iphihlile. bese uthi uNkulunkulu And ngiyifihlile. now kodua e kgolo, right now ha re bua ka kodua kaofela rona re na ne in COVID-19. akere? Masikhuluma ngenkinga But let sikhuluma me bring to you the nge-COVID-19. greatest plague e leng teng Into kapa pandemic. enkulu, ipandemic enkulu. Haeba hona le pandemic e kgolo hona tje ke boikgomoso. Mangabe khona into enkulu, oh Jesus. Bona mona Hallelujah. boikgomoso ha se o tsamaya o entse o etsa. Ukuziphakamisa akusukuhamba Ha uyichenya. se hore wena o tsamaya o tlo sheba hore o apere Akusuku jwang. ukuthi uhamba uyibheke ukuthi ugcoke Hey, kanjani. boikgomoso bo qala ka hare. Ukuyiphakamisa kuqala Hore ngaphakathi. ha o nka mahlo a o sheba ba bang, Ukuthi mawubheka abanye o ba bona jwang. ubabona Hore njani. mantswe a Ukuthi wantshang amazwi a owakhiphayo fihlang a bolaya maphelo a afika batho ba bang. abulale abanye abantu. Boikgomoso ha se o tsamaya ka tsela e Ukuziphakamisa itseng. akusukuthi uhamba But ngohlobo oluthize. ukuziphakamisa kungaphakathi Kungaphakathi kwakho. ka hara wena. Before mina ngiyazi o ngizwa Before ukuthi ke uthini. tseba gore wena o reng Dala ke usiphakamisile. gale o iphamisitse. Oh Jesus. And therefore Ngakho udinga ke umusa kaNkulunkulu. utlhoka moha wa Abantu modimo. abanengi bayolahlekelwa izulu. Batho ba bangata ba tlo lahlehelwa ke Ngenxa lehodimo yokuziphakamisa ka nje. baka la boiphamisa. And now you need to check how malfunctioning we are when we lack happiness and joy in Fanele us. ubheke ukuthi usebenza kanjani mawunganayo intokozo ngaphakathi. Ha re sena kgoso le lethabo maphelong a rona. Masinganakho ukujabula Bophelo ba nokuthula. rona bo a tlhakatlhakana. Impilo yethu iyahlangahlangana. Nna the first thing e ke experience mala ka Into tlama qala tlama. experience ako Now, isisu sakhe siyahlangahlangana. Something that happens, you know, from spirituality Into eyenzakalayo is emoyeni able to affect your physical flesh. ithinta nenyama yakho. And therefore, ho bolela hore Ngakho kusho tsohle tse ukuthi leng moyeng konke di ka hodimo ho okusemoyeni nama. kungaphezulu So why kwenyama. re sa phele moyeng? Kungani singaphile Hore nama emoyeni? e tseba ho ba under control le Ukuthi moya. lenyama ikhone ukontrolwa Mina ntho ko umoya. itse a ke hlanya ke iketsisi. Umhlabelelo uthi Ke laolwa angihlanya ke ngizenzisa. moya. Ngiholwa umoya. Hey Jesus. Bao e leng bana ba Modimo Labo abangabantwana ba bakaNkulunkulu laolwa ke moya wa Modimo. baholwa ngumoya kaNkulunkulu. Oh Jesus. Now the problem ke boikgomoso bao bo leng teng. Inkinga yiloku Where ziphakamisa. we want our own ways. Sifuna izindlela zethu.
Re batla ho describela modimo re batla ho phela bophelo sifuna jwang. ukutshela uNkulunkulu ukuthi thina sifuna ukuphila kanjani. Bohloko ke hore re keke ra beha di-condition hodima modimo. Okubhlungu asoze sawabeka ama-condition noma Every time imigomo. we try to control moya o halalelang, Njalo masifuna ukontrol umoya ha oyingcwele. re na matla a ho laela moya o halalelang. Asinawo amandla okutshela umoya But oyingcwele. esinako thina Seo sinali ukuthi sona. sithobele Ke gore re ngaphansi ikokobetse. kwegama lika Re Jesu. ikokobetse ha tlasa Sithobele lebitso la ngaphansi morena komoya Jesu. oyingcwele. Re ikokobetse ha tlasa moya o Moya o halalang. halalang is not a tool that you can Umoya play with. oyingcwele akalona My God. ithulusi ongadlala Lentswe nalo. la modimo le re o sensitive. Izwi likaNkulunkulu lithi usensitive. Ha batle next. Akafuni lutho. Oh hallelujah, hallelujah. Oh yes Jesus. Now modimo ha describe hore re ne re le bomang re le jwang. uNkulunkulu makachaza ukuthi besingabobani sinjani. Isaiah 53 verse 6. Isaiah 53 verse Now 6. listen to this. Lalela lo. Bohle re ne re lahlehile Sonke besilahlekile jwalo ka dinku. njengezimvu. Re ne re ya e mong le e mong ka tsela ya hae. Besiya nomunye ngendlela yakhe. Empa Jehova. Kodwa Empa uJehova. Jehova. Kodwa O mo uJehova jarisitse makgopo ohle a rona. My God. wamthwalisa zonke izono zethu. As much as lost we were, Noma besilahlekile sinjalo. everyone going his own way. Omunye nomunye ahamba We eyakhe found any indlela. one of us asking God something. Kungekho obuza uNkulunkulu But okuthize. the Lord Kodwa uNkulunkulu laid on him our iniquities. wabeka zonke iphambeko zethu kuye. Modimo anka makoa a rona ohle. uNkulunkulu wathatha iphambeko Anka zethu ditsela tsa rona zonke. tsohle. Wathatha ukungcola kwethu A di konke. beha hodima mora wa hae. Wabeka phezu kwendodana That's yakhe. how we were lost. Indlela ebesilahleke ngayo. Now Oh, we Jesus. khomoso ke sebe sa pele. Ukuziphakamisa isono sokuqala. Seo Lucifer aneng ana le bothata ba sona. Leso uLucifer anenkinga Ane yaso. a dumela hore a ka challenge modimo. Bekafuna ukuthi angachallenge uNkulunkulu. That settles it. Lokho kwahlaliswa kahle. Kuyachaza ukuthi ukusikhukhumeza. Kutlhalusa gore khukumetsa Dintwa tse leng teng izimpi ezikhona ke ka baka la boikgomoso. kungenxa yokuziphakamisa. Lebaka la hore o na le sebo le lekanakana mahareng a rona ke le baena. Isizathu sokuthi kube nokuhlebo kungaka Ke ka phakathi kwethu baka la singabazalwane. boikgomoso se lerato. Kungenxa yokuziphakamisa hayi uthando. Every pain, every hurt that you experience. Yonke ipain esinayo nesindlula Ke kuyo ka baka la boikgomoso. kungenxa yokuziphakamisa. Every church division a o e bonang dikereke di qalana. Ukuchekeka kweinkonzo zonke. Nku engwe le engwe e lahlehileng ka tlung o e tseba hore e tlile Imvu ho kae. enye nenye elahlekileyo. Ha ya lahleha hobane lahlehetswe ke tsela. Azange ilahleke ngoba ilahlekelwe Ke ka baka indlela. la boikgomoso. Ilahleke ngenxa yokuziphakamisa. All these things are at the center of pride. Konke lokhu kungenxa yokuziqhenya. Boetapele bo tshaba ho kgalemela maphuthego. Oh Jesus. Abaholi basaba ukukhuza ibandla. Baruti ba tshaba ho kgalemela baetapele. Abafundisi basaba ukukhalimela abadonsi Hobane phambili. re tshaba hore ba tlo tsamaya. Ngoba sisaba ukuthi bazohamba. Empa haeba ya re bitsitseng yena a Oh tshepahala. yes Jesus. Ruta Hallelujah. ikokobetsa tlasa boteng ba Sizozithoba modimo. ngaphansi kobukhona Hobane bukaNkulunkulu. ha ke fihla ke bua le wena. Ngoba mangifika ngikhuluma Ha ke bue nawe kelello ya ka. akakhulumi ingqondo Empa yakhe. thus says the Lord. Kusho Ore uNkulunkulu. modimo. Uthi E uNkulunkulu. se nna empa ho bua Jehova. Uthi hayi mina kodwa kukhulume uNkulunkulu. Seo se etsahala re bua from the point of Lokho humility. okwenzakalayo sikhuluma ngenxa We'll be able yokuziphakamisa. to speak like that when we come from that point. Sizokhona ukukhuluma ngaleyo ndlela When we masifika la. serve the Lord under a position of humility. Masikhonza uNkulunkulu ngokuzithoba. And it is only in Christ Kodwa kuKristu kuphela more re tholang our relief. la through sithola joy. khona ukukhululeka. Hobane kelello ya Kreste, Ngoba ingqondo my kaKristu God, ke kelello ya ho hlankela. ingqondo yobufakazi.
asikelello ya ho ba ka hodimo. Akusingqondo yokuba Empa kelello ya ngaphezulu. Kreste. Kodwa ingqondo kaKristu Usebeletsa. ukusebenzela. My God. Oh yes, Ha Jesus. una a description e re mo fang yona. Ayikho i-description esimnika Hobane yona. already wa ikokobetsa ho tswa ho ntate wa Ngoba hae. uyazithoba kubaba O tseba wakhe. seo a tlamehileng a se etse. Wazi lokho Ha akufanele ena le hore re mo akwenze. phushe. Akadingi Kelello ya ukuphusha. Kreste. Ingqondo Ha ke be kaKristu kelello e bang maphelong a rona. akubi ile ngqondo eba sempilweni zethu. His confession. Ubufakazi bakhe Bomona ha re bala lengolo bukeng ya John chapter 4. masifunda encwadini kaJohn Ha o bala chapter verse 4. 34. Mawufunda uverse Jesu a 34. re ho bona. uJesu uthi Sejo kubo, sa ka ke ho etsa thato ya nthumileng. umsebenzi wami My ukwenza God. intando yalowo Le ho phetha ongithumileyo mosebetsi wa hae. nokufezekisa umsebenzi My wakhe. food is to do the will of him who sent me Ukudla kwami ukwenza intando yalowo and to ongithumileyo finish his work. bese ngiqeda nomsebenzi wakhe. O Oh, etsa Jesus. setshwantsho sa dijo. Wenza umfanekiso Ha ona motho ya sa wokudla. batleng ho ja. Akekho umuntu Everyone ongafuni wants ukudla. to eat. Omunye nomunye umuntu Jesu o uyakufuna re thato ukudla. ya ka o re nna ke tlile mosebetsi wa ka Uthi ngizile umsebenzi ke wami ho ja. ukudla. Dijo tseo ke thato ya nthumileng. Ukudla lokhu okuyintando That's a kind yalowo of food that I ongithumile. had to eat. Yiloko kudla engifanele And he ukukudla. went further, John 6 verse 38. Uyachubeka kuJohn 6 verse 38. O re hobane ke theohile lehodimong. Ngoba ngehlile My God. ezulwini. Ke theohile lehodimong. Ngehlile Now mamela mo. ezulwini. Ha re ke tebetswe lehodimong. Akathi ngixoshiwe Ha re ke wile ezulwini. lehodimong. Akathi ngiwile Ha re ke ezulwini. theohile lehodimong. Uthi ngehlile. Ke theohile. Ha Ngehlile. ka phahama. Azange Empa ke phakama. theohile. Kodwa Ke ngehlile. theohile lehodimong. Ngehlile ezulwini. Ke theohile. Ngehlile. E seng ho etsa ho ratwang ke nna. Angizokwenza ukuthandwa yimi. Empa e le ho etsa ho ratwang ke ya nthumileng. Kodwa ngenze intando yongithumileyo. Not my own will, Hayi intando yami. but the will of him who has sent me. Intando yalowo ongithumileyo. Ke seo ke se tletseng mona. Yilokho engikuzele la. Now, when you serve under humility, Mawuseva ngokuzithoba. here's a funny thing about it. Kukhona okungaqhelekile Already you ngakho. can see Ungabona how tough it will be. ukuthi kuba nzima kanjani. And when you see that, Uma ubona lokho, o tlo ikokobetsa uzozithoba. ho tswa ho rateng ha hao. Uzozithoba ngokukuthanda kwakho. Boikokobetso bo tla ka a high price. Ukuzithoba kuza ngentengo ephakeme. Ho etsa hore o be setlaela mahlong a lefatshe. Ukwenza ubukeke uyisilima emehlweni Now I want wezwe. us to read our main script. Ufuna ukuthi sifunde izwi likaNkulunkulu. Petrose wa pele chapter 5 6 to 7. uPetru wokuqala. Chapter 5 6 to 7. Ka baka leo le ke le ikokobetse tlasa letsoho le matla la Modimo. Ngalokho zithobeni phansi kwesandla esinamandla O tle o sikaNkulunkulu. le phamise nakong e tshwanelehang. Ukuze aniphakamise ngesikhathi esifaneleyo. 7. Lahlang dipelaelo tsa tsona le lahleng dipelaelo tsohle tsa lona. Niphonse izinkathazo zenu zonke Hodima wona Modimong. phezu kwakhe. Now, why? Hobane o wa le hlokomela. Ngokuba Ke uyanikhathalela. rata lentswe lena la Sotho le reng hobane o wa le kgathalla. Ngokuba Ha uyanikhathalela. motho a o kgathalla, Uma umuntu ekukhathalela kelelong ya hae ha o suthi. engqondweni yakhe awusuki. Kelelong ya hae he is always thinking ke eng ntho e ntla ka o etsetsang Njalo yona. engqondweni yakhe usuke ecabanga ukuthi yini angakwenzela yona Lahlelang enhle. tsohle tsa lona. Lahlelani konke kwenu. Now, Petrose o re dipelaelo tsa lona, Konke your enidingayo. doubts. Mm. Lahlelani ukungabaza kwenu. Bangenza direct translation. Lahlelang dipilayelo tsa lona. Kuye.
uyena ngoba yena uyanikhathalela. ka hobane yena wa le kgathalela Okay, then uma siphonsa ha re ukungabaza lahlela kwethu kuye, dipilaelo tsa rona ho yena because ngeke ukhonze uNkulunkulu osithobe kuye ka hobane o ka se rorisi modimo uma uhamba ha ngokungabaza. o tsamaya ka pilaelo Let me tell you what is the danger. ingozi nayo Ukungabaza pilaelo kuletha ukuthi go tlisa gore uyithathele wena uthi ngiyazenzela. o itirela ka bo wena. Oh, You do it your own way. wenza ngendlela yakho So you need to humble yourselves under the mighty hand of God. udinga ukuzithoba phansi kwesandla Why? sikaNkulunkulu Because at the right time, ngoba ngesikhathi He will esifaneleyo lift you up in honor. uzokuphakamisa Give all your worries and cares to God, akuthatha zonke inkinga zakho uzinikeze for He kuNkulunkulu cares about you. ngoba uyakukhathalela. Now, mona o bua moapostola Petrose. Kukhuluma umpostoli uPetrose Ka mora hore a kokobetswe. emveni kokuba Na utlwa, eseng yena athotshiswe ikokobetse. hayi yena Mara ka azithobe mora hore a kokobetswe. emveni kokuba athotshiswe Hey, ngwaneso, I want to advise you. ufunwa Ka ukukubonisa emela maemo a be a o kokobetse. ungalindi izimo zibe While you zikuthobisa have a chance to serve under humility. unesikhathi sokuthi Now, uzithobe maemo a kokobetsa Petrose. isimo sithoba uPetrose And that helped him to be restored again. lokho kuyamsiza ukuthi enziwe Now, kabusha ka obane o ithutile ha bohloko. ngoba ufunde Ke ka kabuhlungu ho a kgothatsang kereke. yingakho ekhuthaza ibandla Hore lahlelang tsohle tsa lona ho Modimo. Lahle- Hlokomela. ngoba yena uyanikhathalela Now, boitekong ba hae ba boikaketse, ba boikakaso Petrose. ukulinga kwakhe kokuziphakamisa In his attempt to show some form of pride. iletha ukubonisa ipride O buile ethize mantswe ao e le hore nako a se fihlile ha sa kgona ho ya emela. ukhuluma into ezoba ukuthi isikhathi mase sifikile akasakhona ukuyimela Bona ha kokobetswa ke Jesu Kriste. akazange athotshiswe nguKristu Empa Petrose o kokobeditswe ke mokoko. uthotshwe iqhude Jo, ah e ka re le ka matha le nna moyeng. yo Le utlwa hore ke qeta ho re mo lona. ha Petrose ha kokobetswa ke Jesu Kriste. uPetru azange athotshiswe uJesu Hayi bo mfondini, kawuthi ngeke ngisho ngesixhosa andazi ndiyawuthini. uPetru akathotshiswanga inkukhu Akayenza njani? azange athotshiswe inkukhu Akazange athotshiswe, athotshiswe inkukhu athotshiswe uKristu. Uwenze njani? uthotshiswe inkukhu Uthethiswe inkukhu mfo. Ha, kini mokoko ke ona o kokobeditseng Petrose. na liqhude lithobisa uPetro Ke ka ho mohlomong Basotho ba re ke mokoko. yingakho abasuthu mhlambe Hobane bathi ke mo o iqhude kokobeditse motho. ngoba naku Don't lithobisa umuntu wait hore o kokobetswe ke mokoko. ungalindi ukuthotshiswa iqhude Dumela moya o halalalang a o vumela kokobetse. umoya engcwele ukuthi ukuthobise A ko apeswe ka Kriste. akumbeswe ngoKristu Hobane o ke ke ha ba monate o Jesus. kokobetswa ke mokoko. ngoba masuthotshiswa iqhude akubi mnandi Ho bohloko kokobetswa ke ntho e le nngwe e tlamehile e be ka tlase ho wena. kubuhlungu ukuthotshiswa yilento efanele ibe ngaphansi Ho kwakho bohloko kokobetswa ke ntho e ne tlamehile hore e jewa ke wena. kubuhlungu ukuthotshiswa into ofanele ngabe Ebe yona e uyayidla kokobetsa wena. bese iyakuthoba Ka mantswe a mang o tjho hore matla a Modimo a o fileng ona. kusho ukuthi amandla uNkulunkulu akunike O wona fane ka wona. wanikeze eqhudeni oh Jesus O tena o lla jena ka re ha o bone go o uhlala manga ukhala ngoba awuboni ukuthi ubani thola. thula Hobane o fane ka tlotla e Modimo a o fileng yona. uphene ngogcobo uNkulunkulu akunike lona ha So Jesus. Petrose o kgothatsa kereke. uPetro ukhuthaza ibandla A re he nna ne ke le kwa. athi mina bengi kudide oluphezulu Ene ga batla ba re Jesu re fodise. mabathi Jesu Jesu Ene sipholise le nna ke o tshwere ke eng wena. ngithi nje hayi yini into ekuhluphayo uphethwe yini Ba fihla tshimong. bafika entsimini Nna ka nsadeka nna mfana ke. yena nje Kamo- wakhipha wamshangayo Nna vele mfana ke ka bua ka morena. mina A re da, a re tswe so. ngathi asi lapho asiphume kanje Jesu a re bona
Jesu wathi bona Satanic way. Sathane Tloha ho nna. suka kimi. Oh, okay. Ya ka re no ho beterenyana. Bengathi cha A kulula dula nyana. mollong. Wahlala emlilweni. Ngwanyana mmona. Hayi yambona intombazane. Aka man. Perfume ya o nkgaska ya Jesu. Athi mani wena hayi unuka ngathi Hayi wena, uJesu. akutshele ntho yona kutshala kamisa. Athi yo mina haya ngithele udidi oluphansi phela. A re chiftanyana khona engwe. Shiftela kwenye indawo. A bua. Abo Ka akhuluma. no man, language ya tshwane la rona. Bathi hayi cha ukhuluma kwakho. Rona re tletse ka ditlhapa Petrose mo. Hayi thina phela sigcwele inhlamba. Ona le tlhapanyana iwane o e bulela. Ingani wena ukukho nenhlamba eyi1 Ka mo tsama oyikhulumayo. le Jesu. Wena ngathi uhamba noJesu. Hayi a ke mo tsebe motho ona. Angimazi ke loyo. Kokolokolo. Lasho iqhude bakithi. Ya mokokobetsa. Yaletha ukuyithoba kuPetro. Ya mokokobetsa. Yaletha ukuyithoba kuPetro. Yo. E bohloko ntho ya go kokobetso ke ntho e tlamile be e ka tlaso. Kubuhlungu ukuthotshwa into efanele ngabe ngaphansi kunawe. Hobane Bibele ka e re Jesu a mo sheba intensively. uJesu wambuka Ka Sesotho e re Jesu wambukisisa. a reteleha a mo sheba. NgeSisuthu ithi uJesu wajika wambheka. Ha ka ba le mantswe le Azange akhulume. Petrose a hopola. Oh Jesus Ke ka wakhumbula. ho ka jeno a buang le kereke Yingakho namhlanje ekhuluma nebandla. hore ha re ikokobetseng tlasa letso le matla la Modimo. Asizithobeni phansi kwesandla esinamandla Bona pride sikaNkulunkulu. e tlo etsa go wa re share ka di-position. Uyabona lokuyiqhenya kwakho kuzokwenza ukuthi uhlale uhlupheka ngeposition. Wa re share ka di-title tsa hao gore nna ke mama. Uhlupheke ngokuthi wena ungubani. Ke pride eo. Uyiqhenya ke lokho. Wa itseba mangwe o batla go jetswa ke batho ba bangwe go mang. Uyazazi ukuthi ubani kungani ufuna ukutshelwa abanye Because abantu. God's recognition over your life is greater than anything else. Ngoba uNkulunkulu Ei. ukubona ukudlula kukho konke. Ho hlompha ke Modimo ke le jwetse ka Modimo e tletse mo. Ukuhlonishwa Ha etele uNkulunkulu phofo. kubalulekile. uNkulunkulu wavakashela It's umuntu. one of the greatest things that Leyo into ephezulu kakhulu. when you carry your own worries, Mawuthwala inkinga o ja ga zakho, stress sa hao. uthatha istress sakho, Ho na le ntho e bolelang kunento oyikhulumayo. ore God cannot, I can. Usho ukuthi uNkulunkulu akasoza akuthwalela wena Tla ungayithwalela. itjarela nna. Uzazithwalela wena. You don't need to submit under all those things. Akufuneki ukuthi usubmit kuzo zonke izinto. But unto the Lord, let us go with thanksgiving. Submitha kuNkulunkulu. Let's go before the Lord with thanksgiving. Asiye kuNkulunkulu sigcwele ukubonga. Hobane re batle Jesu a retelehe bakeng sa rona. Asifuna uJesu ajike asibheke. Because o tla ipalla yona hae ne. Luke 22 verse Uzasifundela 62. ekhaya Luke 22. Ayo, ke batla fela o lo bala hore Petrose after Jesu a mo shebile jwalo. Uyobheka nje ukuthi uPetrose emveni kokuba uJesu ambhekile. Bibele ya ka re Petrose a tswela ntle. iBhayibheli lithi uPetru waphumela ngaphandle. Ha tswe fela, Akaphumi nje kuphela. but he cried bitterly. Wakhala kabuhlungu. Maybe Petrose had a chance to go out and cry. uPetru bekadinga ithuba lokuya ngaphandle Mohlomong wena ayokhala. o ka se be le chance ya go ya ka ntlololo. Wena mhlambe asoze ulithole lelo thuba lokuthi uyokhala ngaphandle. Oh. Hey, Sebeletsa Modimo ho tswa boemong ba ho ikokobetsa. sebenzela uNkulunkulu uzithobile. Now Petrose o bitsa kereke uPetru ubiza ibandla to serve God from a point of humility bazalwane. ukuthi likhonze uNkulunkulu ngokuzithoba. Impilo egcwele ukumbonga uNkulunkulu ngokuzithoba. Bophelo bo botletseng go leboga Modimo ka boikokobetso. You know, uzithobe man, O uzithobe ikokobetse and umethembe uNkulunkulu. ene o tshepe Modimo. Now ithi ngikubonise ukuthi E re a ukuzithoba, o bontshe gore go ikokobetsa, how to humble yourself go ikokobetsa, or show humility ukubonisa ukuzithoba. without hore maemo ke a jwang. Ungakhathali ukuthi isimo sinjani. Joshua 6:2-5. Joshua 6:5. Yaba Jehova o re ho Joshua, o utlwa hantle lengolo le. Kwase uNkulunkulu athi kuJoshua,
bona ke neetse Jericho matsong a hao le morena wa teng. bona nginikeze iJericho kuwe nenkosi yalo Le bahale ba teng amasotsha akhona. namasotsha wakhona Lona bahlabani bohle nina nonke abahlabani potoloha motse. jikelezani umuzi Utlwa how stupid that is. izwa nje ukuthi kubukeka Potoloha ngathi motse. zungezani umuzi Le pote motse once hang fela. ni haqe umuzi kanye kuphela O etse jwalo ka matsatsi a tsheletseng. wenze kanjalo ngeinsuku eziyisithupha Baprista ba supileng ba tshware ditrompeta tse supileng tse abapristi tlerolang. abayisikhombisa baya kuthwala amacilongo ayisikhombisa Ba etelle a reka pele. bahambe phambili komphongolo Ka tsatsi la bosupa ngosuku lwesikhombisa le potolohe motse ha supa. niyakuzungeza umuzi Mme kasikhombisa baprista ba letse ditrompeta. abapristi babethe Etere amacilongo ha ba letsa halelele kuya kuthi lapho bekhalisa kade uphondo ka manaka a tlerolang. lwejubo nalapho nilizwa izwi Ha le lecilongo utlwa modumo wa trompeta. manizwa izwi lecilongo Setjhaba kaofela se hlabe ditlatse tse kgolo. bonke abantu bakhamuluke Ake kope matsoho. ngokukhamuluka okukhulu Lopa matsoho ha le tsebe la opelang a kere. Le a opa hobane ke re le etse jwang? niwashaye nizishaye Okay, fine. Mme lerako la motse le tla heleha kaofela. ugange lomuzi luwele phansi Mme endaweni motho ka yalo mong o tla nyoloha hona pela hae. abantu bakhuphuke yilowo nalowo aqonde phambili nje Listen here, church. This kind of victory doesn't come with military strategies. lokunqoba akuzi Ngendlela ya kwamasotsha bosotsha, And ka baka la hore ha se ntho e leng hore e tla ka moo batho ba tlwaetseng. ngenxa yokuthi akusinteza ngendlela abantu Ke bajwayele ka hoo le ngayo batho ba Jericho ba neng ba sena taba hore Abaisraele ba etsang. yingakho abaseJericho bebanganandaba nokuthi They thought ama-Israyeli maybe enzani ba train it's okay ha ba ne ba mhlambe ba bazitrainela shapa nje di-endurance walk aka ba shebelle bahamba nje bashaya indesheni ba batse babahleka ba pota. bajikeleza First day, ilanga lokuqala second day, elesibili fifth day, elesithathu the sixth day. nelesithupha But this kind of victory kodwa uhlobo lolu lokunqoba comes by serving from a point of humility. luza ngokukhonza ngokuzithoba Batla o jwetsa fela ntlha tse 5 ufuna hore ukukutshela ke tumelo amapoint e jwang angu-5 eo e hlokang hore o tsebe ho kokobela. ukuthi ukholwa okunjani okudingayo ukuze ukhona ukuzithoba Number 1 o hloka ho sebedisa tumelo e tshwanetseng. udinga ukusebenzisa You need to apply ukholo proper faith, olufanele proper application of your faith. ukholo Ukuthi olufanelekile into ngaziwe. gore marako awe Number 2, okwesibili tumelo na le yona. ukholwa yebo Mara ke e unakho jwang? kunjani E jwang tumelo na le yona? lunjani ukholo Glory, lwakho glory, glory to Jesus. yilolu nje Oh, hallelujah. oluhalelisayo Jesu ke haleluya morena. uJesu inkosi O hlaye mokoko. iyafika ke iqhude Kokolokolo. hawu liyakhala Ukokobetswe ke nthonyana e simple. uzothotshiswa into Because of a kind esimple of pattern of your faith. ngenxa yokholo So, lwakho re hloka re be le tumelo e ithobang. sifanele ukuba nokholo lokuzithoba Ithobe lentsweng la Modimo. lizithobe ezwini Eseng tumelo e likaNkulunkulu ipatlelang tsa yona. hayi ukholwa Do ukuzifunela you know hona le kwalo batho ba dumelang very strong jwang? uyazi ukuthi khona abantu Bakeng abakholwa sa hae fela. strong Sa ntho e ngokokwakhe batlang. ngento ayifunayo Ay man, I've been praying so much. I've been tithing so much. ngiye ngakhuleka kakhulu Itumelo nje. nginikele Mara kakhulu wa moruti wa sa mpone mara. kungani wa dumela. umfundisa ngangiboni Mara go dumela ntho e rohong. kodwa ukholwa into engalungile Hayi e neng ke duster ditulo. kunini nje ngithinta ititulo Hayi oh hallelujah re a leboha. amen siyabonga O dumela ka tsela e wrong. uyakholwa kodwa ukholwa ngendlela But the engalungile pattern of your faith
uhlobo lokholo lwakho ha ya tlameha be ipatlelang tsa yona. akufanelanga kube ukholo So luzifunela Modimo ba file okwalo. a pattern in these guys. uNkulunkulu banikeze iphethini Are go around. uthi hambani Okoye ka bo- nijikeleze potoloha ba luthulo potolohe. kuthiwa jikelezani Nna o mpone fela ke palama steps, le wena o se batla palama steps. ngoba ubona umfundisi egibela istebhisi nawe Uthulo wena usufuna ukugibela upotolohe. istebhisi kuthiwa nawe jikeleza. Thirdly, you need to have a faith that is able to show a demonstration. udinga ube nokholo olubonisayo. Ebe tumelo e kgonang ho hohela tlholo. Kube ukholo oludonsela ekunqobeni. My God. Mm. Tumelo ya hao tlamehile ebe tumelo e kgonang ho ba kgogedi. Ukholo kwakho fanele kube ukholo olukhona ukudonsa. Hobane ha o eme tumelong e jwalo, Ngoba uma ume ekholweni okunjalo it might be the third day o tswa potoloha. kungahle kube ilanga lesithathu uceda Mara ke ukujikeleza batla ho netefaletsa. kodwa ufuna ukuqiniseka Ke batla ho netefaletsa. ufuna ukukunika Tsatsi la isiqiniseko bosupa lona le yake. esithupha lona Ema tshepong ya Modimo. yima ekuthembeni Ema uNkulunkulu botshepehing ba Modimo. ihlala ekuthembekeni kukaNkulunkulu. The fourth one, tumelo ha ke bontshe diketso. Okwesine ukholo lwakho ake libonise Ha ke be izenzo tumelo e nang le diketso. ake kube ukholo Ketso olunozenzo. eo Modimo a ileng a ba fa yona. Isenzo lesi uNkulunkulu It's for them to abanike go sona around. They will ukuthi bahambe By something very bajikeleze stupid in the eyes of the benze world. into ebukeka ingubulima Go emehlweni around kwabantu. mme waka. Hamba Go around ujikeleze ntate. hamba Go baba around that ujikeleze stress so tsamayang ka hara hamba sona. ujikeleze kuleso stress Tlohela shapa stress se wa ungashayi bona. O kila bona balloon a go ya shapa ka ga metsi etsa. ukwabona ibhaluni mawushaya phakathi kwamanzi Ya shift ya ka. iyashelela nje ishone Ke ha ngapha. kae o di shapa dintho di sa tlo. Kukangaki ushana nezinto But zingasuli maybe what is needed kodwa mhlawumbe is to okudingekayo go around this ukuthi world. ujikeleze Awukujikeleze kule fela. tsamaya ujikeleze Ba o file mabitsonyana a itseng. bakunikeze O ko lenke lebitso le o ko le behe in the center. ake uthathe And lezi go ulibeke around that kusenta name. ukuhambe around O kulelo bona hore gama lelo Modimo o tlo etsa na. ubone ukuthi uNkulunkulu uzayenzani na Okwakho nje ukuthi ukujikeleze. okwakho jikeleze I don't care what kind of sickness. akanandaba Challenges. ukuthi ugula ukuphi Go around those ama-challenge things. amaphi Okotlelona na bona le jikeleza motho a tla kulokho. dila ka tsona. There's no Ungacabanga one. ukuthi kunomuntu ozosebenza But ngazo iba le tumelo e pheellang. iba nokholwa okuphikelelayo As I say, this is the point number 5. makasho Now ipoint we do lesihlanu maths on this one. senza image Iba le tumelo e mamelang, e kgotlellang. iba nokholo Persevering faith. olulalelayo Now, nolubekezelayo okay. Uthule bapote how many days? 6 days. kuthiwa Okay. bajikeleze insuku eziyisithupha How many times in these 6 days must they go around? kule One. insuku eziyisithupha bajikeleza kangaki kanye Ha re na patience nthong tsa Modimo. asinako Just ukubekezela because entweni upotile hayi-one. zikaNkulunkulu ngoba ujikeleze kayi-one And when you were on the 11th mase uzofika to the finish line, sowuzoqeda wa utlwa ho tswa di-tongues mo wena. awuzwa nje sekuvela izilimi O so noma ne re ke tswele pele ka yona. sowuthi angichubeke ngibeke ngayo. Russia, Nicaragua, Uyasho ke. Mexico, ke di-tongues tsa hao tse. uyazindendeza Slovakia. Ha. Wa utlwa ke noma ya tsamaya ntho e. But God said once. kodwa uNkulunkulu usho He said kanye. once. uNkulunkulu uthe kanye Ha nngwe fela. kanye nje And then he says on the 7th day. uthi ngelanga lesixhenxe O na le bana nang ga ke fetse ne ke a fetsa. And wena o na le ba kgaletse ne ke tswele pele. Ha ke tswele khona pele ke a bafuna fetsa. ukuthi aqhubeke khona bafuna ukuthi aqede Hey, ke a le bona ke le shebile. Now, ulibhekile bona on the 7th day ho etsalang. buka ngelanga lesikhombisa O repotang 7 times. uthi jikelezani kayisikhombisa Ke last day man. Wa ya ga sa ino e shapa fela half cutting yana. ilanga lokugcina yini singavele sishaye nje kancane Fastile o tshepetse matsatsing ana kaofela. ufastile insuku zonke wathembeka Man, today ke Wakey Wednesday ko stairs. so uthi Beka Wakey cheap ko Wednesday ko stairs. stairs so ufuna ke A ko stairs KFC ba re keng kana 1 year 62 rand.
Six KFC bathi 6 Una 6 piece piece ichipile ko KFC. bathi Hayi ke no chicken break anyana fela today. uthi ngiyabreaka nje Mara kwanamhlanje Modimo itse 7 times kodwa on the 7th day. uNkulunkulu utheka isithupha elangeni lesikhombisa. Oh Jesus. When a moment of victory has arrived, Uma ukunqoba sekufikile you gave up. siyanikela. Ke tse kae? Ah So Jesus. fitile. Kukangaki You even given undlulwa those things a label. uzunike Ah kana ke nalebulu a kulezo tseba zinto. shame. Ah nna wa Uthi, tseba "Ah, mina keng. ngiyazi. Ah nna June a ifihlile. Mina uJune mase kafikile. August ke ya ka ke a o bolella. Ngiyakutshela uAugusto wami. Ha wa mamela 7 days 7 Kodwa times. ulalelanga 6 days 7 times. So when you take 6 days Mawuthatha insuku ezisithupha, plus 7 rounds, mawuthatha nama round angu7, uthola bokae? 13 rounds. 13 rounds. E re ke le tlwele jwalo, e re mo yo hallang a o hlalosetse go ke Oh into. Jesus. You are part of the bigger picture ya Modimo. Ingxenye yepicture enkulu kaNkulunkulu. Ke merafe e mekae e Modimo a ikgethetseng yona? Ke 12. I guess. Yizizwe ezingaka uNkulunkulu azikhethele zona It's a 12, I guess. zingu12. Okay. And therefore ka mantswe a mangwe wena o ngwana wa boreneng wena. Wena kahle kahle ungumntwana wasebukhosini. So motho o ha se motho wa bo 13 a teng mo. Lo muntu okhona kusumuntu Rempa re re ke 13 rounds. sithi 13 round. But ona le motho teng mo. Kodwa kunomuntu khona. Modimo a le thuse le itholle yona re ke le tlwele. uNkulunkulu anisize So ke nizitholele. tlamehile go tsona go re don't give up. Okubalulekile khoneng o ungayeki. tlo mpatla go motho wa boraro ke mang. Ungazobuza ukuthi umuntu wesithathu ubani. But the fact remains gore Modimo santsana eme troneng ya hae. Okubalulekile uNkulunkulu samile esihlalweni sakhe Jesu o sobukhosi. re nna ke theoile. uJesu uthi mina ngehlile. O tse a eme troneng. uNkulunkulu umile esihlalweni sakhe sobukhosi. Now ha ba ona le ntho o e hlokang ene Jesu le ena e boletseng. Then Makhona you into need that. idingayo uJesu ayikhulumile. Utlwa ntho e re e hlokang. O e bua very simple, Mark 11:12. kuMark Le 11 be verse le 12. tumelo ho Modimo. Ke Jesu a tshweng jwalo. Uthi nibe nokukholwa This is kuNkulunkulu. huge, guys. Jesu o tsho jwalo. Jesu usho Ha re kanjalo. le be le tumelo ho nna. Akathi nibe nokukholwa kimi. Le be le tumelo ho Modimo. Uthi nibe nokukholwa Have kuNkulunkulu. faith in God. Ibani nokukholwa Don't give kuNkulunkulu. up. Ningayekeleli. Serve from a point of humility. Sevana uNkulunkulu ngokuzithoba. Ho give up akona ntseng Satana lahlelwe ke sanana le sona. Ukuyekelela yikho kwenza uSathana lahlekelwe yilokho anako. Somebody came and told him, "Wa itse ke mara that song ha sa worship hantle." Umuntu uyeza oweza wamtshela ukuthi ha le ngoma usayihlabeleli ka. Maybe ke Gabriela na mojwetsa ke tsebe. Akazi mhlawumbe ingilozi uGabriel I bekamtshela. advise di means tse ding. Abheke Ama musina ezinye. ke favorite ya Modimo. Athi mos mina ngiyona favorite kaNkulunkulu. Mangana ka lekana le ena motho. Mara mina mos ngingalingana naye. Ke ka ho Bebele ya ka e re Satane a theoha. iBhayibheli lithi uSathane wehla. Bo empa Satan o lahletswe. Kodwa uSathana yena uye Samphonsa. walahlelwa. Bamphonsa. O lahletswe Satan. Sathane uye Now walahlelwa. it means motho o la ha fitla wa ha monate ne. Azange awe kamnandi. Bona le dintho tse teng mo yena man. Kukhona izinto ezikhona Wa di ezibuhlungu. batla Uyafuna nawe, le wena mo. nawe. Wa di batla le wena mo. Uyafuna nawe. A ke di batla. Kazifuna umfundisi. E re ke fetse. Uyaqeda I umfundisi. want you to listen to me carefully like kwala. Ufuna ukuthi ulalele I'll make this kahle very makavala. short. Uzoyenza ibe imfishane nje. Hona le morena ka lebitso la Asa. Kuno inkosi ngebizo lika Asa. Now, thank you Mshimanoka. Asa ene le morena wa Juda. Ayinkosi yabaJuda. Now, kana go Israel ne arwane koto tse pedi. Ngesikhathi uIsrael ephethe Then ingodi hona le ezimbili. morena Israel yena le morena ka mona ka Juda. Omunye uyinkosi yakwaIsrael, omunye inkosi Ke bana ba yakwaJuda. motho batho ba. Laba ngabantwana bomuntu. Then hona le morena o mong Kunenye inkosi e seng mo-Israel. ongeyena umIsrael. Ba lwanne dintwa Asa a tsa hlola dintwa.
balwe izimpi bazihlula asa ha qala e ba morena asayi makaqala ukuba inkosi ha bala 2 Chronicles chapter 14 verse 7 mawufunda i-2 ke tlo boloka nako ke Chronicles tlo e bala le tla iponela yona mo screening. 2 Now Chronicles Bibele ke re asa hang ka borena u-Asaka makathatha qala a ubukhosi lokisa waqala walungisa ikila bona ntho mo le mo a qala tshwara ntho o etsang o rata ho ilokisa uyalungisa a lokisa asa a etsa ntho tse walungisa a di amidi ngwana. wenza Hey, ithixo everything is wrong asa aba busy ka yona waba busy ngenye nenye into a engalungile tlosa di altare wasusa ama-altare a wina dintwa. wanqoba izimpi So for 35 years a tse a hlola dintwa 35 years aloke ehlula izimpi empa selemong sa bo 41 kodwa onyakeni we-41 mmuso wa hae wa ba lefela la mafela. umuso ka-asa waba yizeleze Now asa ha o bala mo verse 7 eyo mawufunda kuvesi 7 wa ba jwetse ba nna re a he mo thabile uthi Hala, asakheni madoda bana marapa teng mona a retseng asakheni indonga ngwana madoda modimo na le rona. ngoba unkulunkulu unathi Ke rata mantswana mareng ka hobane re batlile Jehova ngoba sifune unkulunkulu modimo wa rona re wethu mmatlile mme simfunile o re neile phomolo wasiphumuza ka nqa tsohle. nxa zonke All areas of my life zonke I'm under rest of the izempilo Lord. zethu ziyelwe ngunkulunkulu Now how ka bala 2 Chronicles 14 verse 11 ya teng ma le verse 12 ungafunda ya teng uChronicle e bontsha hore 14:11 no mehlaele le verse 12 ga ya ntwe engwe ya ho modimo. kusho ukuthi O rapela nsuku ho Modimo. zonke makaya empini bekaya kuNkulunkulu Bana o bitsa ho modimo. ubiza kuNkulunkulu But how bala verse 14 ya 12 mawufunda u14 modimo o mohlolela dintwa. uNkulunkulu umnqobela izimpi O ya ho modimo modimo o mohlolela dintwa. uNkulunkulu umnqobela izimpi Empa dintho tsa qala tsa senyeha. izinto zaqala zonakala Now o se a lwantshana le ba Israel manje sekalwa nama-Israyeli and his response was very different. iresponse yakhe He's beyingenye no longer looking ihlukile upon God for akasabhekile kuNkulunkulu for ukunqoba This is very important for you, mzalwane. kubalulekile kuwe Hane alwansa, let me put it bluntly. Hane alwansa baheteni, lesikhathi alwa nabahedeni unaya ho modimo. bekaya kuNkulunkulu Ha alwana le ngwana habo. makalwa nomntana Hayi kibo uModimo. akayi kuNkulunkulu Hayi umodimo ari modimo o ngwane sukuona. akayi kuNkulunkulu athi Jehova o mo re "Nang thuse mntana o busetse wasekhaya." mo. uNkulunkulu size usibuyiselanise Hobane wa bona hore ha sa le ngoba mo modimo mo uyabona beile. ukuthi usesukile la uNkulunkulu Ukhomoswa bo ambeke se bo khona mapere. ukuyiqhenya sekumgcokile Now bona wetsa bona ukuthi wenza uya tempeleng. uye thempeleni Unka silivera unka gauta. uthatha isiliva uthatha Wa igolide tsamaya ka tsona. uhamba nazo Uya o moheteni. uya kumahedeni O fihla a bribe moheteni. ubribe A re ha re bolaye ngwana heso. uthi asibulale umntana oh Jesus Ka baka la boikgomoso. ngenxa yokuziphakamisa Ska ba bolaya. ungababulali Kgutlela lapeng le bona. buyela ekhaya nabo Buyele ekhaya na. buyela lapeng le Di- bona Bona motho ona o ne ya tlung ya modimo a lo worshipa. Be Batho go leo o worship. lo bolaya tlung ya modimo. sekayobulala Ka o endlini nka kaNkulunkulu. silver le gauta eo. ngokuthatha isiliva A insa nerhawu, boteng ba modimo. ayisusa ebukhoneni O sa bolaile kaNkulunkulu. tlase. sekabulayelile Lentswe la modimo le re asa. izwi likaNkulunkulu lithi asa A tshwarwa ke gout. wabanjwa yisifo A na a ngangella hodima ntse mo tshwere. He was stubborn. aqinile Bibele ya ka o ba le temanang tse yang fatshe. E re O ho bale na le hore a ye ho Jehova. kunokuthi aye Epile. kuJehova E re a ya dingakeng. aya einyangeni oh Let's all stand. Potso ko ro ya kae ka jeno wena? Where are you going today? uyakuphi namhlanje Go kae moya. uyakuphi Humble yourself under the hand of the mighty. zithobe ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu Ntate o lokile modimo wa ka lo sengwa na Jehova. We give all unto your hands le letsatsing la kajeno modimo wa ka. O buile ka lentswe la hao pelong tsa rona modimo wa ka ya phelang.
Re ikokobetsa tlasa letsoho la hao ntate. Re thuse Modimo wa ka hore lokolle Jehova from life of slavery, from life of unforgiveness. Re lokolle ntate ka lebitso la Jesu. Re nela tlotla le tlhompho yohle Modimo wa ka hodima letsoho la hao. Modimo wa ka moya wa hao o halalelang o apare bana ba hao le letsatsi la kajeno ka Kriste morena. Humble yourself by the side of the Lord, and He shall lift you up. Humble yourself by the side of the Lord, and He shall lift you up. You better humble yourself by the side of the Lord. He shall lift you up. Humble yourself by the side of the Lord. He shall lift you up. You better humble yourself by the side of the Lord. He shall lift you up. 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 Oh, humble yourself by the side of the Lord. He shall lift you up. He shall lift you up. He shall lift you up. God will lift you up. He shall lift you up. Oh, humble yourself by the side of the Lord. He shall lift you up. Humble yourself by the side of the Lord. He shall lift you up. You better humble yourself by the side of the Lord. He shall lift you up. He shall lift you up. He shall lift you up. Come on, clap your hands. Humble yourself by the side of the Lord. He shall lift you up. 'Cause He shall lift you up. He shall lift you up. Praise Him. He shall lift you up. Oh, humble yourself by the side of the Lord. He shall lift you up. Oh, hallelujah. Hallelujah. May you go and experience the blessing of God upon your life. Anything that you touch, may it become what you intended to be. And let be no failure upon your life, no shame over your life, no sickness, no death. In the name of Jesus. God bless you. Humble yourself by the side of the Lord. He shall lift you up. Humble yourself by the side of the Lord. He shall lift you up. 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 Humble yourself by the side of the Lord. He shall lift you up. He shall lift you up.